Awe tardi nos tin un tópiko sumamente interesante, buskando mi kos aki televidente, ora bo ta ya bo ta buska ku aki. Pero awe nos ta bai trata e tema net mir'é riba screen televidente, unda bo adrès ta? Na 17 òf na 12? Esei ta e tópiko ku nos lo bai trata awe tardi. Dus awe tardi fali di un tópiko sumamente interesante, laga mi pone mi telefòn lógikamente na silent aki, mir'é ta kuminsá ta zona aki, stroba hende, nos ta but'el. Pero televidente pa nos kuminsá, laga nos skohe den Juan dies, den Juan dies, versíkulo 13 nos ta bai lesa te ku 16. Juan dies. Versíkulo 13 te ku 16. Si nos tin e riba screen, nos bai wak ke ta bisa. E ta hui, versíkulo 13 ta bisa, E ta hui pasobra e ta un trahadó kontratá i e karnénan mes no tin import'é. Eikel versíkulo 14 mester kuminsá, e ta bisa, Ami ta e bon wardadó i mi konosé esnan ku ta di mi, i esnan ku ta di mi konosé mi, meskos ku e Tata konosé mi i ami konosé e Tata, mi ta duna mi bida pa e karnénan, i mi tin un otro i mi tin otro karnénan ku no ta di e kurá aki, nan tambe mi mester trese, i nan lo tende mi bos, i nan lo bira un tou ku un wardadó. Dus awe del vidente Hesus te kiko? E bon wardadó. Korekto. Pero e di, Mi tin otro karnénan fali, pero ku mester trese nan. Anto ora nan bini lo tin un trupa i un wardadó. Dus awe televidente pa nos kuminsá na komprondé kiko Beibel ta bisa nos, ku Dios al final, dus Hesus al final, ta un ingles e tin. Pues e ta bisa laga nos wak atrobe, televidente, nos a bole pasa riba dje. E ta bisa versikulo 16, Mi tin otro karnénan ku no ta di e kurá aki. Anto e sigui bisa, Nan tambe mi mester trese, i nan lo tende mi bos, i nan lo bira un tou ku un wardadó. Bo mir'el dus awe loke Hesus ke hasi trese hende den su tou, pa asina kaminda e ta esun ku ta pastoriá, manera e salmo ta bisa, Jehová ta mi pastor. No bèrdat? Dus, akinan a ta bisa ku e ta e bon wardadó. Anto e kurá ei ta representá kiko awe ta. Dus, segun nos ta bai den e versíkulonan, Mi ta kere nos lo bay comprende mas ta kico e cura aki ta bisa. Nos por sali bisa e aki, pero nos tin cu mustr'e tambe biblicamente pa hende comprende ta kico ta e cura. Laga nos sigui wak eigenlijk awe pa nos por comprende mas kico Revelacion uno, uno te cu tres. Mi sa bo por esei fali? E revelacion di Jesucristo cu Dios a dun'é pa e mustra su sirbidó, sirbidónan e kosnan ku mester sosodé pronto, i el a manda esaki i a komunik'é pa medio di su angel na u sirbidó Juan, kende a duna testimonio di e palabra di Dios i e testimonio di Jesucristo, esta tur loke el a mira. Bendishoná ta esun ku lesa esnan ku tende e palabranan di profesia i ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skibí den dje, pasobra e tempu ta serka. Amen. E wak aki na un ratu, si. Is wak. Si, un ko chiki bula riba pantaya stroba mi. Dus, e ta bisa bo bendishoná ta esnan fali ku lesa, esnan ku tende palabra di e profesianan, e palabranan di e profesia, i ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skibí den dje, pasobra e tempu ta serka. Awor, ban na e parti promé, versíkulo un. Di ken e revelashon ta? Di Hesukristu, ku Dios a dun'é pa mustra su sirbidónan kiko e kosnan ku mester sosodé pronto, i el a manda esaki i a komunik'é pa medio di su angel na su sirbidó Juan. Kende a duna testimonio di e Palabra di Dios i e testimonio di Jesucristo, esta, tur loke el a mira. Dus, aki nan bo mira Dios ta komuniká Su boluntat na hende. Den e kaso ku nos a lesa den Juan dies, Dios a komuniká Su boluntat ku nos den e Palabra pa mustra nos ku E ta e wardadó, E ta e bon wardadó, boso tin hopi wardadó, pero E ta esun bon. E ta e bon wardadó ku tin hopi karnénan ku mester bin den Su kurá. Bo komprendé? Dus Dios ta komunikando ku nos awe algu hopi importante. Ban wak den dos Pedro. Ki mas Dios ta bisa? I asina nos tin e palabra profétiko pa mas siguransa, na kual boso ta hasi bon di pone atenshon komo na un lampi ku ta lusa den e lugá skur, te ora dia habri i e strea di mardugá sali den boso kurason. Amen. Entonces aki nan ta bisa, asina nos tin e palabra profétiko pa mas siguransa. Amen. Den otro palabra fala, si nos no tin e profesianan, kon nos lo ta den e mundu aki sin e profesia? Juist. Ta p'esei e tin, bo mira un bendishon ku Dios a buta riba e riba e e parti profesia aki. Mel a bisa, Bendishoná t'esnan ku skucha e palabra di profesia i hasi loke ta pará skibí. Kèn bo ta mira ku e tin un promesa mará na dje. E ora bo ta studia profesia, bo ta bo ta wòrdu konsiderá komo un dje bendishonalnan den e versíkulo aki. Juist, juist. Anto mi ta gusta e parti final, e ta bisa, Te ora di dia habri i e strea di mardugá sali na unda. Den bo kurason. Ke men di e profesianan lokual e ta hasi ta trese klaridat. Korekto. Ke men den un mundu ku nos ta konfundí awe televidente, Nos ta mal konfundí. Dikon? Pasobra awe, ora ku hende ke buska Dios fala e tin asina tantu keuze ke awor si bo bai serka un mormon e ta bisa bo ta nan ta iglesia di Dios. Si bo bai serka un testigu di Jehová nan ta bisa bo no ta nan ta e úniko, si bo no ta un testigu di Jehová Dios bon por salba. Bo ta bai serka un boutista e ta bisa bo no ta nos tin e boutismo berdadero. Ta p'esei nos yama Iglesia Bautista, anto ta nos ta Iglesia di Dios. Korekto. Ora bo bai seke e Angelikano e ta bisa bo menko, ora bo bai seke e Katolikonan ta bisa no, pero Pedro ta e promé papa, ta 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 riba Pedro e Iglesia wòrdu fundá, dus nos ta Iglesia Universal, Iglesia Katoliko, nos ta tei semper, bo santa bo, e otronan a lanta, dus ta nos ta Iglesia. Ora bo bai sek otro sigui bai sek un adventista di esaki ta nos ta iglesia berdadero. Dus ora e hende bai for fali e ta sinti necesidad di busca Dios, e ta un carne, e e ta representa un dje carnenan cu Dios ta stima, cu Dios ta yama, pero e ta asina e ta tende asina tanto bos di asina tanto wardador, awor ta cua cura lo e drenta awor. Bo a mir'e? Ta p'esey e tema djawe ta. Ta kua ta bo adres? Diesshete òf diesdos? I un beke nos ta bai wak kiko nos ke men ku diesshete ku diesdos. Ke men awe fali Dios a duna nos e profesianan pa atraves di e profesianan nos por tin kiko? Siguransa. Ban wak e trobe del vidente. I asina nos tin e palabra profetiko pa kiko? Pa mas siguransa na kual boso ta hasi bon di pone atencion como na un lampi cu ta lusa den un lugar scur. Ke men den mundo di confusion aki fali, den mundo scur aki, awe Dios ta bay duna nos claridad a traves di su palabra den e profecianan manera nos a lesa Juan, Revelacion capitulo uno, versiculo un te cu tres y dos Pedronan un diesnuebe. Ke men profecia ta importante. Dus awe televidente prome stap. E iglesia ku Dios, ku Hesus ta kabes di dje, ta un iglesia ku ta bin komprondé i ta studia e profesianan. Dus e promé marka di e tou ta un iglesia ku ta studia profesia. Sí, sí. Ok, ban sigui wak. Dus awe televidente nos ta bai na e wak si ta bon pa nos bai fali. Un tiki mi mi desktop aki ta un tiki bofelu. Pero ban Sí. komi den Revelashon 12. Dos. Sí, no Sí. sé ke adres aki, um, Steve. Nos ta yega adres. Ban komi na Revelashon 12 i nos ta bai wak algu importante televidente. Revelashon 12 versíkulo 1 te ku 2 i versíkulo 5. Wak e ta bisa. Kiko Juan ta mira den vishon? Juan a mira un señal grandi a paresé na shelu. Un muhé. Bistí ku solo i ku luna bou di su pianan i riba su kabes un korona di 12 strea. I e tabata na estado, i el a grita, siendo den doló di parto i ansha di duna lus, i el a duna lus na un yu hòmber ku lo goberná tur nashon ku bara di heru, i su yu a wòrdu kohí i ba na Dios i na su trono. Dus fal nos a mira ku Juan a mira un muhé. Pero e muhé no ta kualke muhé, pasobra e ta tin luna bou di su pia, e ta bistí ku sola, di otro palabra e klaridat ta riba dje, e tin un korona di 12 strea, anto e ta na estado, pero no simplemente na estado di tres luna, pero ta bisa e ta na punta di duna lus. Di duna lus. Anto e ta tin doló i parto ansha. Anto ta bisa e yu ku el a duna lus na dje ta un kiko? Un yu hòmber? Un yu hòmber. I lo goberná tur nashon ku bara di heru. I despues ta bisa i su yu a wòrdu kohí i ba na Dios i na su trono. Dus awe Juan a mira un muhé. Juist. Nos ta mira akinan televidente, awor atrobe Juan den vision mirando un muhé. Ban wak kiko e otro kos ku Juan a mira ta. E ta bisa den Revelashon 17, ku ora nos titulo ta, na 17 òf 12, kua di nan bo adrès ta. Mi sa bo por lesa e fali. Si. Ta bisa, un di e shete angelnan ku tabatin e shete kòmchinan a bin papia ku mi, bisando, Bin akinan, i lo mi mustra bo e huisio di e gran prostituta ku ta sintá riba hopi awanan. I el a hiba mi den spiritu den un desierto, i mi a mira un muhé sintá riba un bestia koló skarlata yen di nòmber di blasfemia, i e tabatin shete kabes i dies kachu, i na su frenta e tabatin nòmber skirbí, Un misterio, e gran Babilonia, mama di prostitutanan i di abominashonnan di tera. Oké, dus esaki ta busando bisa nos yen gogi fal. Esaki ta net tegenovergestelde. Sí, pues Net esaki contrario. no ta tin tantu kos yu. Juist, juist. Pero esaki sí, Bijbel ta bisa nos, e e tin e e ta sali bisa bo ku un di e angelnan ah ku tabatin e shete kònchinan a bin papia kuné. Juist. Dus den e kas esaki asin ta tin un angel ku ta tin e shete kònchinan a bin papia kuné. Anto e ta bisa, Bini akinanan, lo mi mustra bo e huisio di e gran prostituta ku ta sintá riba hopi awanan. Awor esaya no tabatin un huisio. El a simplemente mustra Juan un muhé bistí òf pará riba luna, bistí ku solo ku un korona di 12 strea, i e tabata na ansha òf na punta di duna lus. Pero esaki ta bisa un di e angelnan ku ta ku ta esun di e shete plaganan a bin bis'é ku tin un huisio riba e di dos muhé aki. Ke men di e di dos muhé aki no ta bon. No, e sigur no ta bon. Anto bo mira e ta bisa bo e nòmber ku e tin, e ta bisa bo e gran Babilonia, mama di prostitutanan i di abominashonnan di tera. Wak kon Dios ta deskribiendo e muhé aki. Anto esa e esun ku nos 12 tabatin a duna lus na un yu hòmber. Pero esaki ta bisa bo e ta e tin yunan muhé, prostitutanan, ke men e ta mama i e tin mas yunan muhé, e no a yu hòmber. Juist, juist. Anto manera nos ta mira riba pantaya, dus nos ta bai mira, mi ta kere ta bon pa nos koe fali tòg, Efesionan 5. Pasobra mayoria nos ta bai wak dikon Juan a mira un muhé. Dus kiko ta representá un muhé? Kòrda bon, Revelashon ta un buki simbóliko, ah, e no ta literal. Juist. E no ta literal lokual ku e ta presentá, pasobra un muhé no por ta pará riba luna. Juist. Kua muhé bo bai para riba luna? No di bèrdat? Kua muhé a ta bistí ku solo? Di bèrdat e no ta klòp. E ta juist. Si bo ta wak e den un forma literal. Ta p'esei den den vishon Juan a mir'é i e no ta literal. Ai si bai Revelashon bèk aki, Efesionan 5 nos mester bai. Nos por ku Efesio 5 i nos ta lesa, ora mi wak aki. Sí, nos ta ku Efesionan 5 i nos bai kompará algun puntonan ku otro. Efesionan, sí, i nos ku Efesionan 5, 23 te 27. Ok, nos ta, nos lesa e ta bisa. Pasobra e esposo ta kabes di e esposa, meskos ku Kristu tambe ta kabes di e iglesia, e mes siendo Salbador di e kurpa. Ma meskos ku e iglesia ta sumiso na Kristu, asina tambe e esposanan mester ta sumiso na nan esposo den tur kos. Esposonan, stima boso esposa, meskos ku Kristu tambe a stima iglesia i a entregá su mes p'e, pa e santifik'é despues di a purifik'é pa medio di e labamentu di awa ku e palabra, pa e presentá na su mes e iglesia den tur su gloria, sin mancha ni ni ploi ni nada paresido, ma pa e por ta santu i sin kulpa. Ok, ami ku e versíkulo 29 ku 32, e ta bisa, Pasobra nunka niun hende no a odia su mes karni, ma ta aliment'é i ta kuid'é, meskos ku Kristu tambe ta hasi ku e iglesia. Versíkulo 32, I e misterio aki ta grandi, ma mi ta papia tokante di Kristu i e iglesia. Ke men di, si nos bai bek fali, versíkulo 24, por ehèmpel, òf versíkulo 23, e ta bisa, Pasobra e esposo ta kabes di su esposa. Anto awor, papiando di un hòmber i un muhé, awor ta bini awor ku Kristu, e ta sigui bisa awor, ku e ta bisa meskos ku Kristu tambe ta kabes di iglesia, e mes siendo Salbador di e kurpa. Anto versíkulo 24 bisa, Meskos ku iglesia ta sumiso na Kristu, asina tambe e esposonan mester ta sumiso na nan esposo den tur kos. Dus e ta kompará iglesia komo muhé. Korekto. Dus mesun kos ku esposa ta sumiso òf mester ta sumiso na su esposo, asina tambe e iglesia ku ta e esposa, ku ta e muhé, mester ta sumiso na Kristu, kual ta e hòmber. Korekto. Dus Kristu ta e kabes i e muhé lógikamente ta sumiso na igle na na Kristu komo hòmber. Dus si nan ta mira ku e muhé haña un kiko? Un yu hòmber. E no haña un muhé di Revelashon 12 ku nos a lesa. Dus aki nan iglesia ta kiko segun e versíkulonan aki? Si iglesia ta esposa, e ora e iglesia ta e muhé. Dus Kristu ta kasá ku e muhé, kual ta e iglesia, manera Efesio ta present'é. P'esei e ta bisa den versíkulo 23, e ta usa e palabra meskos. Nos resa atrobe. Pasobra e esposo ta kabes di su esposa, meskos Kristu tambe ta kabes di e iglesia. A mira den versíkulo 23, p'esei nan a mira ku e muhé eori ta representá iglesia. Dus ora ku nos ta papia òf ora ku Revelashon den usando símbolo di un muhé, e ta mustrando bo eori ku ta un iglesia. Dus loke Juan a mira den Revelashon 12 i loke Juan a mira den Revelashon 17 ta un kontraste di dos muhé, ta un kontraste di dos iglesia. El a mira un iglesia puru, sin mancha, sin ploi, e ta un bírgen, p'esei e ta puru, e ta bírgen, e no tin relashonnan ilísito òf relashonnan paloko òf fòrnikashon, sino e ta un muhé puru, e ta un bírgen. Pero esun di 17 ta kiko? E ta un prostituta. E ta un prostituta. Un prostituta tin hopi amante. Dus e no ta para un kaminda, e ta infiel. Bo no por konfi'é, bo no por ker'é. Anto e ta bisa bo no solamente esei, pero e muhé ku ta iglesia, e ta tin otro yunan tambe ku ta mesun ko kuné, ku tambe ta prostituta. Dus akinan fal nos ta haña dos komo nos ta mira riba screen. Nos ta mira un muher ku Juan a mira na Revelashon 12, ku ta un muher puru, i un muher ku Juan a mira den Revelashon 17, ku ta un muher impuru. Dus awe, biniendo bek na Juan 10, Hesus a bisa, Mi tin otro karnénan ku no ta den e kuranan kurá aki, pero tambe mi mester trese, pa asina bira un trupa i un wardadó. Ta nifiká ku Dios ke trese e hende ei den su iglesia di Revelashon 12, kual ta e muhé, kual ta e iglesia puru kaminda e ta esun ku ta na kabes. Awor, enemigu, Ya nos sa kaba nos ta bai Revelashon 12. Ma wak algu hopi importante fali. Paso si Dios a instituí un iglesia, outomátikamente e enemigu tambe ta bin instituí otro iglesia. Korekto, korekto. P'esei ora bo wak riba pantaya, bo ta mira skibí Iglesia di Dios, muher puru, Iglesia di Satanas, muher impuru. Dus e ta dividí kon? Den dos. Dus semper televidente nos ta bai stap pa stap, nos ta bai poko poko, ta pa bo por komprondé awe e símbolonan i kon Beibel ta presentá Dios su iglesia den tur tempu i tambe kon Beibel ta presentá e iglesia dje enemigu. No lubidá ku Beibel ta bisa tin un kaminda hanchu i tin un kaminda smal, pero kua ta hiba na salbashon? Smal. Smal. Dus eigenlijk den e hanchiu ta pas e muhé ku su yunan muhé. Pero den iglesia, den e kaminda smal ta pas solamente un muhé. No tin espasio pa yunan muhé. I es mas, Revelashon 12 no ta bisa bo ku el haña yu muhé, sino un yu hòmber. Enton Revelashon 17 ta bisa e muher prostituta tin amante i tin hopi yu muhé. Dus ban ku mi Revelashon 12 kiko enemigo a hasi fali na versíkulo 17. Ke el hasi ku e iglesia di Dios? Ta bisa, I e dragon tabata furioso riba e muhé, e a bai pa hasi guera ku restu di e desendientenan kende ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Jesucristo. Oké, dus e Revelashon 12 mes ku nos a lesa di e muher puru aki, mi no si mir'é riba screen. Di Revelashon 12, e enemigo a hasi kiko kuné? Guera. Versíkulo 17 di Revelashon 12. Men, ora bo kuminsá, Juan ta kuminsá haña e vishon, e deskripshon di e vishon, anto despues den e meun kapítulo, Juan a mira ku e dragon, kual ta representá Satanas den e promé sentido, a ta bai hasi guera i ta buska pa ataká e iglesia di Dios aki. E muher puru, e iglesia puru. E iglesia dikon e ta puru? Pasobra su doktrina ta bin di Dios. E doktrina ta puru. Ok, dus versíkulo 17 manera bo a lesa hoy fali ku e dragon ta furioso riba e muhé. Kua ta e muhé atrobe? E iglesia. El a bai pa hasi guera ku e restu di su desendientenan. Kendenan ta hasi kiko? Warda e mandamentunan di Dios i tin kiko? E testimonio di Dios. Kiko ta e testimonio di Dios? By the way, e spiritu, ban kuminsá Revelashon 19, Revelashon 19, versíkulo 10. E ta bisa, I mi a tira mi kurpa bou na su pia pa ador'é, i el a bisa mi, No hasi esei, mi ta un ko-sirbidó di bo i di bo rumannan kendenan tin e testimonio di Hesus. Adorá Dios. Awor ta puntra bo mes, Ki ta e testimonio di Dios? E mesun versíkulo 10 aki ta bisa bo, Pasobra e testimonio di Hesus ta kiko? E spiritu di profesia. Juan mes tin e spiritu di profesia. Pasobra Juan ta risibí e vishon i Juan tambe ta splika sierto kosnan ku e ta haña, ku e angel mes ta dun'é pa splika. Dikon? Pasobra den 2 Pedro 1, versíkulo 20 i 21 e ta bisa bo, ku e profesia no ta interpretashon personal, sino ta Dios mes tin ku duna hende konosementu via di su Palabra kiko e profesianan ta nifiká. Esei nos a hasi hoy. Kiko ta muhé? Nos a bai di Efesio, kapítulo 5, nos a lesa e versíkulo i komprendé ku muhé ta representá iglesia. Dus kiko e dragon a hasi fali? El a bai hasi guera kontra e muhé i kiko mas? I kontra restu di su desendientenan. Awor, na unda fali nos ta haña den Beibel kaminda Hesus a bisa ku tin un guera òf un enemistat? Si, ora si bo sa, bo nos bai te den Génesis pa nos por komprondé e suseso aki hopi mas mihó. Pa bo mira awor ku nos a sali di Revelashon 17 un ratu, nos ta bai Génesis, kaminda e kos a kuminsá. Nos ta kòrda ora Dios a krea, manera nos sa, tur kos tabata bon. E ta bisa bo kada dia ku Dios a krea, e ta bisa tur kos tabata bon. E ta terminá final bisa tur kor tabata bon mes. Pero ke a sosodé? Manera nos sa, e kos a daña na momentu ku e Satanas a bini i a gaña Eva ku Adam, i asina e piká wòrdu introdusí. I nos ta kòrda asina e piká wòrdu introdusí, Dios mester a kuminsá duna instrukshonnan. I ora bai na Génesis 3, versíkulo 15, nos ta bai un versíkulo sumamente interesante ku nos ke para ketu riba dje awe tardi. Génesis 3, versíkulo 15, e ta bisa, I lo mi pone enemistat entre abo i e muhé, i entre bo simia i su simia, i e lo heridá bo kabes, i abo lo heredá su hilchi di pia. E kos ta un profesia ku ora Adam ku Eva a tende e kos aki, e kos aki nan a bai tòg un speransa, pasobra nan a komprondé kiko e profesia aki tabata nifiká. Ta p'esei sumamente importante, Steven, pa nos tambe komprondé e profesia aki, pasobra e tin un profundidat den dje pa nos sa ta keda un promesa Dios a hasi nan ku apesar ku e piká wòrdu introdusí, Dios tabatin e plan di reskate. Ke men den e versíkulo aki, Dios a nara henter e fe kuminsamentu te e final dje historia dje mundu aki ku e kon e igle muhé lo bai triunfá riba e e dragon, riba e kolebra e kual ta representá diabel den e kaso aki. Awor, ta bon pa nos parti e versíkulo aki pida pida pa nos bai wak kada detaye di dje, Steven. Pasobra e ta bisa kinan. Lo mi pone enemistat entre abo i e e muhé. Awor e ya kaba nos a haña e ya pa kaba. Nos ta bisa awor e muhé den profesia ta nifiká e iglesia. Ke men ke ta bisa kinan? Lo mi pone enemistat, papian dirigí su mes na diabel, ke men Dios ta bisa, lo mi pone un enemistat entre abo i e muhé. Ke men nunka e pueblo di Dios por tin un amistat ku diabel, pasobra ya Hesus a bisa den profesia kaba ke ta pone un enemistat entre e i diabel. Anto ta sigui bisa, entre bo simia i su simia. Ke men diabel tambe tin simia. Entre bo simia i su simia. Awor ta bon pa nos tuma ke para ke riba dje, ke men e simianan di diabel ta su siguidónan. I esaki nos por kohe algun tèst, por ehèmpel den Hebreo 8:44, nos ta wak den Juan, Juan 8:44. Nos kohe Juan dirèkt. Sí, kohe Juan 8:44 pa nos mira. Diabel tambe tin simia, mi tambe tin donan ta busca un deo ei. Ora nos bai den ora nos bai den Revelashon 12 ku 17 bek, nos ta komprende ora ei kiko ta sosodiendo. Bo ta kohe pa mi, Steven? Sí, 8:44, no? Juist. E ta bisa, Boso ta di boso tata e diabel i kier hasi e deseonan di boso tata. E tabata un matadó for di prinsipio i no ta para den e bèrdat, pasobra no tin bèrdat den dje. Ki ora ku e papia, e ki ora ku e papia un mentira, e ta papia for di su mes naturalesa, pasobra e ta un gañadó i tata di mentira. Ke men boso i boso tata e diabel. Ke men bo ta mira ku diabel tambe tin siguidónan, e tin hendenan ku ta siguié. Ta p'esei ta bisa, e ta putra e enemistat tambe entre bo simia i su simia. Ke men nunka e simianan di diabel no por uni ku esunnan. Òf no por tin parti ku esunnan di e simia dje muhé, pasobra nan ta tin un enemistat entre nan. Ok, awor tin un parti di nan fala ke men ta p'esei nos a resa den Revelashon 12, 17, ku e dragon a besi guera kontra e muhé i, si, el a besi guera kontra e muhé i e restu di su desendientenan. Ke men e muhé, e iglesia, òf mihó bisa e iglesia kon nos por mira awor di fali? Pasobra den prinsipio bo ta bisa ok, den e tempu di Adam ku Eva, pasobra un hende por bisa bo ok, pero den e tempu di Adam ku Eva no ta tin un iglesia ku nos tin awor. Korekto. No ta tin nada, Adam ku Eva ta tei, nan haña yu, asina e kos sigui plama bai te nos te awe, pero. No ta tin un iglesia, e hende bisa bo, fe den prinsipio. O kon mi por mira iglesia? Kiko ta un iglesia eigentlik? Pasobra si e wak bon, en bèrdat e nòmber no ta e kos ku ta dje importante den bista di Dios, pasobra Dios ta wak esun ku ta sirbié manera E a bisa. Si nos kohe ehèmpel, Steven, laga nos kohe mas serka nan e Génesis mes, ora e piká a drenta, ke a pasa? Dios a bisa, Hey, bo tin ku ofresé mi algun sakrifisionan. Dikon? Pasobra ora e piká a wòrdu introdusí, e plan di salbashon a kuminsá su su eksistensia. Anto ke e plan di salbashon ta nifiká? Ku algu mester muri pa redenshon. Ke men, un hende mester muri. Manera nos sa, Hesus esun e lamchi ku a muri pa nos salbashon. Pero. Pero kiko a pasa momento ku e wòrdu e nan piká wòrdu introdusí den Génesis, bo ta haña ku ta tin Kain ku Abel e promé desendientenan kaminda Dios a rekerí, Dios a bisa ku boso no duna mi e ofrenda manera mester ta bestia matá esnan perfekto. Awor ke a pasa? Kiko Kain a hasi? Kain a bai kue su mihó kosnan di kunuku, el a bai duna Dios komo adorashon den e pa riba e altar. Pero kiko a pasa? Es manera nos konosé historia, Dios no a aseptá e ofrenda di Kain, pero esun di Abel sí el a aseptá. Pasobra dikon? Pasobra Abel a duna Dios e kos ku Dios a pidi di nan. Kende bo ta mira na e ora ei ku esei bo ta mira e diferensia. Dios ora e ta wak, e no ta wak religion, pero e ta wak esun ku ta ador'é berdaderamente manera e a bisa. Kain a bin manera e ke, e mi ke adorá Dios manera ami ke, ku mi mes frutanan, ku mi mes kosnan. Pero Dios a bisa, No, bo tin ku duna mi e kos ku ami a bisa. Pero Kain a kue su su mes estilo, su mes style di adorá Dios, kaminda si Dios no a aseptá su ofrenda. Pero awor, e otro banda, Abel si a obedesé Dios manera Dios a bisa i el a duna Dios loke e meresé. Wata adorashon nan tur dos tabata hasi. Awor ta mesun kos e gruponan aki ta keda te den nos tempu. Tin e grupo ku ta tira pa Kain, esnan ku ta adorá Dios manera nan ke, Kain di no, ami ta adorá manera ami ke. Mi ta trese e fruta anke bo a pidi esaki, pero ami ta duna bo esaya. Pero Abel ta e grupo ku ta bisa Dios no. Abo a pidi, abo ta haña. Kèmen te den nos dia djawe ta e dos gruponan ta eksistí, esnan ku ta adorá Dios manera Dios ta rekerí òf esun ku ta adorá Dios manera nan ke. Anto esei bo ta mira e separashon, Steven, ku e dos gruponan. E nòmber no ta relevante, pero e intenshon i e obedensia na loke Dios ta rekerí i eksigí pa su sirbidónan, esnan ku ta siguié. Juist, ke men den otro palabra, e esnan, laga bisa ora e bisa e pone entre enemistad entre abo i e muhé, atrobe e palabra muhé, Juist. entre e, ke men laga bisa abo, laga bisa e iglesia aki di Dios kontra e iglesia di enemigu. Korekto. Bo mende Revelashon 17 versus Revelashon Juist. 12. Juist. Dus si nos a mira ku e iglesia No ta simplemente un gebou. Korekto. E iglesia ta hende. Ta hende ta forma e iglesia di Dios. Hopi be nos ta, ora nos pensa di iglesia, nos ta sali pensa riba un gebou, un religion, un ki. Nos ta pensa riba tur kos menos e kos me ku Dios ke nos focus riba dje ku ta nos. Por manera nos ta e kuerpo di Cristo, nos ta forma e iglesia di Dios. Pero ta tin un teksto, Vali, prome ku bo bai maleu. Galationan tres 29 Kere ku e djis un komparashon, so komo ku bo a trese entre bo simia i su simia. Anto mi ta kòrda den Beibel hopi be ta tin diskushonnan, por ehèmpel nan ta bisa, no, ami ta tata, Abraham ta nos tata. Bo wede kiko ku nan tabatin? Nan tabata bisa ku nan ta pertenesé na e simia di Dios i otronan no. Anto ora nos kohe den Galatio tres 29, e ta bisa, I si boso ta pertenesé na Kristu, e ora ei boso ta desendiente di Abraham, herederonan segun promesa. Dus, herederonan segun promesa. Tin un promesa den e desendiensia, di bèrdat, den e simia. Despues e ta bisa, e ora ei boso ta desendiente di Abraham. A mira, dus, e liniahe, e simia. Dus, e ta para ora ku Dios a bisa, Lo mi multipliká bo desendientenan. El a bisa Abraham, e di, Hisa bo kara na laria i wak e streanan. El a puntr'é si e por konta nan. Enton Abraham por a konta nan. Anto el a bis'é, Asina bo desendientenan lo ta, manera e streanan di shelu, inkontabel. Nos a kòrda tambe Juan kuater, nos a kòrda di un diskushon, o no diskushon, un kombersashon. Mi por bisa tambe, nos a kòrda dies tambe, te su dies, pero ban Juan kuater. Anto kinan nos tin mira kon Hesus tabata kombersá. Ke muhé na e pos. Ok. Sí. Anto mi ta kere kue un parti kinan. Akinan Camila bisele, Akaso bo ta mas grandi ku nos tata Jakòb, esun ku a traha e pos aki? Ami kue e versíkulo aki. Ok. Ok, laga mi kue mas ariba. El a bis'é asina aki, versíkulo diesinku. Laga mi resa vers diestres. El a bisa, I Hesus a kontest'é a bisa, Ken ku bebe di e awa aki lo bolbe haña set, ma ken ku bebe di e awa ku ami lo dun'é lo no haña set nunka. Ma e awa ku ami lo dun'é lo bira den dje un fuente di awa ku ta brota pa bida eterno. Laga nos bai versíkulo diesdos. E ta bisa, Akaso bo ta mas grandi ku nos tata Jakòb, ku a duna nos e pos aki, i for di kual e mes i su yunan i su bestianan a bebe? Anto e ora nos ta bai un tiki mas abou, versíkulo 20. Anto e ta bisa, Nos tatanan tabata adorá riba e seru aki, i boso ta bisa ku ta na Yerusalèm e lugá ta kaminda hende mester adorá. I Hesus a bis'é, Muhé, kere mi, e ora lo yega ku ni riba e seru aki ni na Yerusalèm boso lo no adorá e Tata. Boso ta adorá loke boso no konosé, nos ta adorá loke nos konosé, pasobra salbashon ta bin for di e hudiunan. Entonces aki nan a mira kon Hesus ta marka e liña. No ta bèrdat? Ta marka e liña, ta mustrando e desendiensia, e simia. Kon manera esun di Dios aki ku den dje tin salbashon. Awor, e muher aki e tabata sinsero si, pero e tabata na unda? Den un otro kurá. Korekto. Dus Hesus mester a tres'é na e kurá. Dus si nan bo ta mira fali manera bo ta bo ta splika ku en bèrdat Dios tin un liña, manera bo ta mira riba pantaya, bo ta mira ku tin dos iglesia. I tin un liña kòrá meimei di nan. Nan no ta, nan no por, kon e bisa? Lus ku skuridat no por uni, no por, no por parti un pan ku otro, pero Dios a mustra ku tin un ku ta di dje i tin un ku no ta e a lanta. Ta bèrdat? Sí. Ke men pa bo mira, Steven, ke men ba tòchi nèt di Galationan pa e mustra, pasobra nos a para bisa ora e simia di e, ken diabel tin su siguidornan, Pero e simia dje muhé tambe. Lo a Galatio 3, 16 tambe. Ok, nos kue. Galatio 3, 16, e ta bisa, Awor e promesanan a wòrdu hasi na Abraham i na su simia, ta e palabra. Juist. I e no ta bisa i na simianan, komo si fuera ta referí na hopi, ma mas bien na un, i na bo simia, esta Kristu. Juist. Ken bo mira kinan? E simia dje muhé ta Kristu Hesus. Ken nos a mira awor ei? E simia dje dje di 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 diabel ta su e tin siguidornan, pero bo ta mira kinan tambe ku e simia dje muhé ta Kristu Hesus. Ke men manera nos sa ku diabel ku Satanas, Kristu ku Satanas no por tin nada ber ku otro, pasobra ta e bataya tin entre nan dos. Tur loke Hesus bisa sí, diabel ta bisa no, tur loke Hesus bisa no, diabel ta bisa sí. Ke men semper ta traha kontra di e boluntat di Dios, semper ta bai kontra. Ke p'esei e tin un un enemistat entre su simia i e simia di Dios. E ta sigui bisa, I e lo heridá bo kabes, i abo lo heredá su hilchi pia. Esaki ta e bataya ku a kuminsá na momentu ku piká a wòrdu introdusí. Kaminda ki na awor bo ta haña Kristu kontra Satanas. Ke men e plan di redenshon a kuminsá, Hesus a a ta bin pa e kome lamchi pa kita nos for di e garnan dje enemigu, pa libra nos for di piká, i akinan e bataya a kuminsá ku awor nos tin akinan Steven, manera bo mira e dos e dos iglesianan, esun di Revelashon 12 i esun di Revelashon 17. Esun di Revelashon 12 ta e mensahe di salbashon i esun di Revelashon 17 tin e mensahe dje enemigu pa nos no bai salbá. E ta tene nos den su gara pa evitá ku nos por haña e plan di redenshon ku Dios, Hesus, a bin kumpli kuné riba krus di Kalvario. Ken pa bo mira kinan e ta bisa kinan, anto na finalmente e ta bai terminá na momentu ku ora Hesus bin i kaba ku tur kos. Kemey nan e plan di salbashon ta ku haña su kumpli, su finalisashon, i nan ta wòrdu kumplí kompletamente na momentu ku Hesus bin p'e terminá ku pliká, terminá ku tur kos kompletamente. Ken pa bo mira e versíkulo aki ta un profesia ku Dios a duna Adam ku Eva den nan tempu, pero ku un speransa i ku redenshon i salbashon te na final di tempu. Ke mel a bisa nos akinan. El a buta un enemistat entre su simia, e simia di Dios, i su simia di diabel, i ku e lo trapa e kolebra riba su pia i e lo heridá su hilchi pia. So kiko a sosodé? Hesus, ku ta representá e simia dje muhé, a wòrdu heridá. Ta bèrdat? Hesus a wòrdu klabá na krus, nan a klaba su mannan, nan a hinka un kos na su, un lansa na su kustia, ke men e simia kual ta representá Hesus tambe a wòrdu heridá, ta a heridá su hilchi pia, pero esei no a kaba ku e ministerio, a kaba ku e plan di redenshon. Pasobra ora Hesus a resusitá, el a buta e viktoria kompletu, e kulminashon, el a firma nos plan di salbashon. Ken pa bo mira e profesia, e simpel versíkulo ku Dios a bisa aki, tabata un un profesia di e plan di redenshon kaminda el a mustra ku tin dos grupo, tin, manera nos mira e Revelashon 12 i Revelashon 17, pa bo mira kinan nan dos no tin nada di aber ku otro. Hesus ta e simia dje muhé, kual ta esun ku ta bai salba nos finalmente, i bo ta haña su yunan dje enemigu, kual ta Revelashon 17. Ke mes tin ta hasi. Juist, dus nos bai un rato na Juan 14 versículo 6. Anto e ta hopi importante, ora bo wak e Juan 14, 6, papiando manera bo bisa di e simia. Wak Juan 14, 6 ta bisa, i Hesus a bis'é, Ami ta e kaminda i e bèrdat i e bida. Niun hende no ta bin serka e Tata sino pa medio di mi. Dus aki nan nos ta mira ku Hesus ta e kaminda, e bèrdat i e bida. Dus eigenlijk ta Hesus ta e úniko via pa kual nos por yega serka e Tata. Den otro palabra, Hesus ta e úniko via di kual nos por haña salbashon, di kual al final nos por ta kuné pa semper. Pero nos tin ku pasa den e via di Hesus. Ta p'esei bo a lesa hoy den Galatio 3 dieseis ku e simia ei ta Kristu. Pasobra dikon e muhé na Revelashon 12, manera nos ta mira riba screen, bistí ku solo, luna bou di su pianan, riba su kabes un korona di 12 strea, na punta di duna lus, i kila hasi? El a duna lus na un yu hòmber. Dus, e yu hòmber ei ta Kristu, e ta e simia, anto p'esei atraves di e simia ku ta Kristu Hesus, nos por yega serka Tata. E ta e kaminda, e ta e bèrdat, i e ta bida. E ta e kaminda. Dus eigentlik, pa nos por haña e salbashon, nos tin ku pasa di e kaminda ku Hesus a trai. Hesus a traha un kaminda, anto p'esei, biyendo bèk, bayendo kompleto bèk na Génesis 3 15, manera bo kue hoy, i lo mi pone enemistat entre abo i e muhé, entre bo simia i su simia, ke men entre Cristo Hesus i diabel tin un guera ei. Tin un guera. Ta p'esei Revelashon 12 17 ta bisa, E dragon tabata furioso riba ken? Riba e muhé, di kual aña un yu hòmber, kual ta Cristo Hesus. E tabatin rabia riba e desendensia, riba e simia. P'esei el a bisa el a bai hasi guera kontra e restu di su desendiente. Ke men, ora bo tende e palabra restu di su desendiente, ke men di enemigu no ta laga nada pasa. Ke men, tur lokual ku ta di Dios, e ta bai bringa kontra di dje. P'esei, anto, anto p'esei mi ta gusta Génesis 3 15 fali, pasobra e ta kaba bisando, i e lo heridá bo kabes, papiando ku diabel, e ta bisa, ma abo lo heridá su hilchi pia. Awor, kara bon, ta Adam ku Eva ku e kolebra ta tin. Awor e kolebra ta un bestia ku diabel a usa. Tamen Dios no ta papiando ku e kolebra, sino ku e enemigo ku a usa e kolebra. Dios ta bisa, Lo mi pone enemistat entre abo i e muhé, entre e iglesia di bo ku e iglesia di Dios. Lógikamente no ta enan di e iglesia, pero diabel ta usa men ku el usa e kolebra, e ta usa e hende pa bringa kontra e iglesia. I nos ta mira un ehèmpel fásil, bo ta kòrda e temporada ku Hesus a nanse? Kiko el a hasi? Mesora e enemigo a drenta den Herodes, anto e di, Bai mata tur e muchanan baby fo'i dos aña te ku sero. Te mende nifiká ku Hesus mester kai den un dje baby nei. Ma mira dus, ki enemigo hasi? Kuminsá ataká mesora e yu hòmber. Ma mira tur loke ta simia di Dios, enemigo ke ataká. Anto nos ta mira den den por ehèmpel di Daniel shete 25, nos ta mira algu sumamente importante tambe fali. Pasobra wak, enemigo nada no ta skapa, nada no ta laga pasa bai. Komo e ta hasi guera logis kontra e desendensia di e muhé. Nos kue Daniel 7:25, anto nos ta mira awe kiko ta bisa nos sinan. Si bo tin E ta bisa, I e lo papia kontra e Altísimo, e lo persiguí e santunan di e Altísimo, e lo purba di hasi kambio den tempunan i den lei, i e santunan lo wòrdu entregá den su man pa un tempu, tempunan i mitar di un tempu. Ok, dus e enemigo lo papia kontra usando un hende, papiando kontra di Dios, i ke ta hasi? Persiguí e santunan di Altísimo. Ke men en por a bringa ku Hesus, dikon? Pasobra el a herid'é so. Pasobra ora e ta den kurpa di hende, el a herid'é, pero e no ta tin viktoria riba dje, pasobra Hesus di, Lo mi machiká bo kabes. Awor kiko ta mas, kiko ta mortal? Un herida òf machiká bo kabes? Pasobra e kabes tin tantu kos ta sinta. Men loke Hesus ta bisa ku e lo ta bai tin viktoria. I e kuida dushi no. Ora ku fe den Génesis, ora ku piká drenta, mesora Hesus a bisa tene ki bo por hasi kuantu kos ku bo ke, pero al final tambe ta gana tòg. E bataya ya ta ganá kaba. E bataya, men a bisa. Anto einan, einan ta e ta un speransa pasobra pa awe nos ta lesa Génesis, pero kòrda bo no ta Adam ku Eva fe de tempu ya ta tin ku haña un speransa serka Dios. Sí. Bo mira? Dus awe nos tin e ku nos por les'é, pero nan ta tin mester dje e tempu i nos awe. Pero awor fali kon Dios ta duna nan e speransa? A traves di un profesia. Nos a mira profesia atrobe televidente, manera nos a resa den den dos Pedronan, nos a mira ku profesia i den nos tin speransa. Wak e atrobe riba screen. Nos tin mir'el. I asina nos tin e palabra profétiko pa mas siguransa na kual boso ta hasi bon di pone atenshon. Ke men Adam ku Eva ta tin mester e profesia? Nan mester, nan tin mester dje. Pasobra kon e bin wak, ora nan a faya no, pa nan tambe tabata un kos hopi doloroso. Korekto. Pasobra nan a konosé e perfekshon, nan a mira kon e flornan tabata desaroyá, nan a mira kon bunitesa e hardin di Eden tabata. Ken pa nan a wòrdu, pa nan kometé faya tabata un kos hopi doloroso pa nan a sali bai. Ta p'esei Dios duna e promesa aki, ku apesar ku boso a faya, esaki ta e profesia ku lo bai kuminsá konta for di awor te den e final di tempu. Ken bo mira kon Dios a nara e profesia aki Steven? Asina duna nos speransa ku al final Hesus ta bai tin viktoria riba Satanas. Amen. Dios Señor televidente, nos tin ku komprendé ku nos tin un skohe e ora den kua adrès nos ke ta. Sí. Den 17 òf den 12. Pasobra 17 nos sabi kiko ta bisa nos atrobe den 17. Ami bot'é riba screen. E ta bisa bo un gran prostituta ta ta. Ok, mi ta mir'é, no, mi no hinka einanan, pero e ta bisa bo den Revelashon 17 ku tin un huisio riba su kabes. Ke men di e muher di Revelashon 12, segun Génesis 3 15, e ta bai pa viktoria, ta parse ku e ta wòrdu vensé, pasobra e ta haña un herida. E lo, lo, e simia, e desendensia den dje ta bai tin un ku lo haña un herida. I lógikamente su siguidónan, Hesus ta bisa, Manera nan a persiguí mi, asina nan lo persiguí boso tambe. Nan lo hiba boso den snoanan, boso lo paresé dilanti di snoanan, lo maltratá boso, ke men di su desendientenan tambe lo pasa den persekushon. Pero final ta viktoria. Ta p'esei Pablo a bisa ku lo tin un korona ta spera na final. No e so, sino tur esnan ku tambe a stima i ta wara e binida di Hesus. P'esei el a bisa, Kore e karera te e final. Ku manera wanta te na final, pasobra final tin un viktoria. Men di Revelashon 12 ta parse ku e ta wòrdu derotá, pero e lo haña viktoria na final. Pero Revelashon 17, Beibel ta bisa nos ku tin un huisio riba e muher ku ta e iglesia aki. Dus awe fali, mi ta kere kada un televidente mester por skohe ku ora nan mira loke tin riba pantaya, nan mester por bisa no. Si na Revelashon 12, e iglesia di Dios e muher puro. Ta parse awor ku nan no ta hopi, ta parse ku nan no tin viktoria. Nan ta manera impopular, nan ta manera no mas konosí, pero nan ta bai pa viktoria. Anto Revelashon 17 te kaminda hanchu, tin hopi muhé òf hopi iglesianan tambe konektá kuné, ta parse ku tur kos ta bai bon kuné, pero al final kiko? Tin un huisio riba su kabes. Ke men awe ta sabí pa tur hende skohe pa ta na banda dje ganadó. Ta bèrdat? Revelashon 17, i no na e banda di esun ku ta parse ke ta ganando pero al final lo bai pèrdè kual ta Revelashon 17. Ta p'esei, Steven, nos mester ta hopi kouteloso, nan a bisa asina, pasobra ta p'esei Dios ta atvertí nos di antemano. Esei ta e bon di Dios, ku e ta laga nos keda sin sin un vishon, sin nada, sin sa nada, pero e ta laga nos sa e kosnan atrabes di profesia, ta pa prepará nos pa e atake dje enemigu. Pasobra abo no por bai guera sin preparashon. Esei ta realidat. Kualke sòldá sa esei. Ku bo sa kuantu training sòldá ta pasa promé ke bai guera? Training di resistensia, training sikológiko pa nan mentalmente, un buta nan bai preshon a kontra reakshoná. Ken tur kos ta un preparashon. Ken nos tambe pa nos por sigui e plan di redenshon i yega na final i salba ku Hesus, tambe tin preparashonnan pa hasi i loke nos tin ku hasi tambe ta skudriá e Palabra di Dios. Pasobra esei ta loke Dios a laga atras pa nos, pa nos por konosé su boluntat i sigui loke e ta bisa, manera Abel a hasi. Pasobra e enemigu ya no sa kaba ku ta tata di mentira esei. Kema e ta bin ku un kos, e ta bin ku kiko ta otro otro evangelio, algu kompletamente falsu pa kontrarestá e evangelio eterno ku Dios a bisa pa ku nos tin ku sigui. I a p'esei si wak den Galationan, si Galationan unu, versíkulo ocho i nuebe, p'esei e ta bisa kinan, Sí, e ta bisa kinan, p'esei ta hopi importante wak e versíkulo bon ke ta bisa, Ma maske nos òf un angel for di shelu lo a prediká na boso un evangelio kontrario na esun ku nos a prediká na boso, ke ta bisa? Ku e sea maldishoná. E ta bolbe ripití, Manera nos a bisa kaba, asina mi ta bolbe bisa awor, si kualke hende prediká na boso un evangelio kontrario na esun ku boso a risibí, ku e sea maldishoná. Ken pa bo mira kon kon severo Dios ta atendé ku e kaso aki. Ken ta p'esei ora nos ta studia e Palabra di Dios, promé kos nos ta hasi ta orashon, pero nos tin ku keda den e liña ku Beibel ta preskribí. Pa tur loke Dios bisa, sí, amèn. Pasobra ora bo bai kuestioná, ora bo bai bira rònt buska argumentonan pa bo por kumpli ku bo mes deseo, pasobra esei Kain a hasi. Kain tabata sa muchu bon, so Kain a hasi promé ku Abel. Kain tabata sa muchu bon kiko ta e sakrifisio ku Dios ta rekerí. Pero kiko el a hasi? Ai, bo sa, no, mi ta kere ku e dje importante ei. Laga mi buta, laga mi kis mi ku nan mi yu e kunuku, mi ta buta e sakrifisio tòg pa adorashon na Dios. Fout, pasobra Dios a bisa, ta asina ki e malchi ta, bo no por fòrsa e malchi. Ke a mesun kos nos studia Beibel, si Dios a bisa algu, no nos no por kuestioná ni ni bira rondó di dje, pasobra si enemigu gusta. Ora nos bira rondó di dje, p'e haña chèns pa drenta i gaña nos. Bin ku Eva a hasi? Bin ku el a gaña Eva? El a yama Eva su atenshon, pasobra Eva ta sa bon bon ku lebra no tabata papia for den kreashon. Fe ora ku el a papia kuné, promé señal tabata e kòrda no ta algu bon. Pero el a bai den su teritorio, el a tende ke ta papia. Tiki tiki el a el a brainwash e kompletamente te despues ata Eva a kai den piká ku nos ta e situashon ku nos ta awe. Ta p'esei e diabel ta astuto den su mentiranan. Ken p'esei loke Dios bisa ta sí i amèn, nos no bai kuestioná ni bai bira puntra bai wak rondó di dje, pasobra Dios su boluntat nos tin ku hasi apesar ku e ta bai kontra mi lógika òf un kos ku ami mes no ta kere òf mira as tal manera. Pero Dios tin un pakiko di kon el a bis'é. Ken ta p'esei e ta bisa kinan? Si maske ta nos, ke men e apòstel, òf un angel for di shelu, e mas leu, asta un angel for di shelu lo prediká na boso un otro evangelio ku e sea maldishoná. Pasobra dikon? E evangelio di Dios ta inkambiabel, ta un evangelio eterno e ta. Ke men e mesun evangelio ku a sali for di Génesis te mes ta keda bin te Revelashon. Ke men Hesus sentral di e Palabra di Dios. Ke men por mira kinan e plan di redenshon papiá den e Beibel. Si bo wak bon, Steven, ora bo wak den den Génesis, e promé kapítulonan, bo ta haña kreashon, bo ta haña tur kos tabata bon. Despues piká a wòrdu introdusí, Pero ora bai bak di Revelashon, e último kapítulo di Revelashon, ki ta pasa? Bo ta mira na Revelashon 20, diabel mará pa 1000 aña. Ke men, entiende mas pa fefelá tenta. Despues, 21, e ta mira ku Jerusalèm nobo. Ken pa mira, Revelashon ta e copycat of e spiegelbeeld di Genesis. Bo ta mira Dios a krea, piká drenta, i tur loke ta pasa entre Genesis i nan, despues di entrada di piká, te Revelashon, ta Dios su plan pa salba hende, pa hiba hende bèk Jerusalèm nobo. Ken pa bo mira, piká drenta, kos a wòrdu dañá, Revelashon daba speransa ku Jerusalèm nobo ta bai bin, Dios ta bai restourá tur kos, bo ta bèk den e kondishon ku el a krea nan ku nan mester ta. Pero nos tin algu pa hasi. Ke men nos tin ku skohe, manera bo a bisa awor, Steven, kiko nos ta hasi? Nos ke ta parti di Revelashon 12 òf nos a skohe Revelashon 17? Nos ke ta Kain òf nos ke ta Abel? Ta dos grupo ta bai tin. No ta about religion, pero ta about di bo intenshon, bo eskoho ku bo ta hasi, sea bo ta skohe pa adorá òf sigui Dios, obedesé Dios manera E ta bisa, òf bo ta bisa, No, bo sa, e kos aki Dios ta bisa esei aki sí, pero mi ta kere no, asina tambe ta bon, manera Kain a hasi. Ke men ta un eskoho ta pa nos sa kiko nos tin ku hasi, Revelashon 17 òf Revelashon 12. Tin un parti importante, laat mi kue e PowerPoint di bo, pone riba screen, e ta bisa, Maske nos òf un angel for di shelu lo prediká na boso un evangelio kontrario na esun ku nos a prediká na boso. Awor wak komparando esei ku e versíkulo aki, Revelashon 1, versíkulo 1. E ta bisa e revelashon di ken? Di JesuCristu, ku Dios a dun'é pa mustra su sirbidónan e kosnan ku mester sosodé pronto. I el a manda esaki komunik'é pa medio di su angel na su sirbidó Juan. Dus komparando Galatio 1, 6, bo por esei te ku 9, ku Revelashon 1, versíkulo 1, nos ta mira ku esun ku tin ku duna ta Dios mes. Ke men e revelashon òf e kaminda ku ta hiba na salbashon, ta p'esei Hesus a bisa ta e ta e úniko e kaminda, e ta e úniko bèrdat i e por duna bida. P'esei el a bisa e muhé tambe den Juan 4, Muhé keré mi, e ora lo yega i ta awor ku e adoradornan berdadero lo adorá e Tata den kiko? Den spiritu i den bèrdat. E di, Wak, ni riba e seru aki, ni riba e seru ayá. Pasobra dikon wak e hende tabata di focus si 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 ta tata Jakòb ta su tata ta kiko? Mesun ku awe hende ta focus no, pero mi ta katóliko, no, mi ta Testigo di Jehová, no, mi ta. Wak, Hesus ke pa nos para ketu un ratu i puntra nos mes na unda nos adrès ta, sea ta na 12 òf sea ta na 17. Pasobra hopi be hende ta kuminsá wak religion, pastor, hende, no, mi tin tantu aña na iglesia, no, mi ta diákono, no, mi ta sirbi, no, mi ta prediká. Dios, wak, pa Dios e kuenta importante. Pasobra el a bisa tambe den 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 Mateo, el a bisa, no ta tur ku bisa Señor, Señor, lo heredá Reino di shelu. Dikon? No, e ta bisa, sino esun ku hasi boluntat di mi Tata. Wak, papiando manera pa bisa di Kain. Kain tambe ta ta Señor, Señor, pero no hasi boluntat di e Tata. Ta p'esei su ofrenda Dios no por apsept'é. Anto ki a pasa ora ku Kain su ofrenda no a wòrdu apseptá, di Abel sí? Ke el a hasi? El a persiguí su mes ruman. El a mata su mes ruman, mesun kogo awe, ora ku e hende ku no ta den Revelashon 12, kual ta iglesia di Dios, pero ta den iglesia dje enemigu, pa medio di influensia dje enemigu, nan lo persiguí e iglesia di Dios. E iglesia, lógikamente, ta hende. Dus, e desendensia di Dios, nan, òf e simia di Dios, nan lo persiguí awe. Dus awe, televidente, ora nos wak riba screen, nos ta mira ku e revelashon no ta di nos, no ta di e programa aki, sino di ken? Di Jesucristo. Anto ta E a manda pa komunik'é ku su sirbidó Juan den e kaso ei. Pues aki nan bo ta mira fali ku e asuntu, laga nos kohe Efesionan 4, versíkulo 4 i versíkulo 5. Nos ta bai mira algu hopi importante, televidentes. Nos ta mira ke ta bai ku Dios. Ta un kaminda tin ku diba na seke Tata. Tin hopi kaminda manera ta bisa hiba na Roma, pero den e kaminda di salbashon si ta un tin. Abo ta kua? So tur hende ta bisa Tata nos tin e kaminda, no ta berdad? Pero otro siman fali nos lo bay bay awe nos ta keda riba e superfisie pa mustra eigenlijk ku e Revelashon 12 ku 17 ta mustra nos dos grupo, dos simia, dos iglesia, karné i kabritu, por manera trigo i sisaña. Dus Dios a parti Kain òf Abel. Dios a parti i desidí i fe den Adam ku Eva bin ariba. Nos a kòrda den e tempu di Noe tambe ta tin un splitsing. Nos a kòrda Sèt i nos a tin e otro desendiensia tambe, un a kita bai djaya i un a kita bai otro kaminda. Nos ta kòrda e ta bisa e yu hòmber, e yu di hende ku yu hòmbernan e, kon ta bisa atrobe? Yu hòmbernan di Dios òf ta, no, yu di hende ta yu hòmbernan di Dios. Dos kaminda, dos, dos simia. Oke, Efesionan kuater, kuater ku sinku. E ta bisa, Tin un kurpa i un spiritu, meskos ku boso tambe a wòrdu yamá den un speransa di boso yamada, un Señor, un fe, un boutismo. Seis tambe. Un Dios i Tata di tur, kende ta riba tur i dor di tur i den tur. Ok. Dus e ta bisa versíkulo sinku, un Señor. Bon, tur hende ta di akuerdo ku esei. Ta un Dios tin, un Dios nos ta sirbi. Pasobra semper tin e frase hopi usá, no? Ta un Dios tin, kon ku bai bin, te nos ta sirbi. Pasobra eso ta un Dios tin, ke mi aba sirbi na bo manera, ami na mi manera, no, pero ora nos wak Skritura no tin e koi. Ta un kaminda tin ku debe ser ke Tata, no tin hopi kaminda. Ok, e ta bisa un Señor, un fe. Ki ta fe? Un kerensia. No ta bèrdat? Bo fe ta un kerensia, ke mester un kerensia Beibel ta bisa tin. Komparando ku loke bo a bisa fali den Galatio unu, seis te ku nuebe ta un evangelio tin. Kompar'é ku Revelashon 14 versíkulo 6 i 7, bo ta mira ku e angel a prediká e evangelio eterno. Anto bo sa ki ta notabel? Fali den Juan djes, Revelashon 14, e angel tabata bula kon? Na links òf na rèks di e shelu? E ta bisa ta bula mei mei di shelu. Bo a bisa e ta bula sentral. Meimei ku kiko? Un evangelio eterno pa prediká. Anto e ta bisa bo, e evangelio tin bai na tur tribu, nashon, no, tur nashon, tribu, lenga i i pueblonan. Ke men di un evangelio tin bai tur kaminda. Galationan unu seis ta bisa bo un evangelio. Inkambiabel. Anto akinan Efesionan kuater sinku ta bisa bo un Señor, un fe, un boutismo. Den ki bo ta boutisá? Bo ta kòrda e Feli e enuko? Ora el a tende Felipe splik'é e bèrdat di ken Isaías ta papiando di dje, el a pidi boutismo. Pasobra el a boutisá di akuerdo ku e siñansa. Ta esei el a kere den dje ta boutisá. Kamente un boutismo di nan. I awendia nos sa ku tin hopi boutismo, pero e Beibel ta papia di un sí. Pa ora nos papia di boutismo nos ta papia ku wak tin hopi hende ku ta bai boutisá den forma korekto tambe, dor di bai bo yawa bin bèk tin hopi iglesia ta praktik'é. Pero e asuntu di un boutismo ta nifiká bo tin un boutisá den e fe di bíbliko. Esei ta e boutismo korekto. Sí, bo ta tin dos. Ah sí, pa loke nos nos ta wak ta hopi hopi bon pa nos paga tene riba riba e detayes aki. Dios a buta Adam ku Eva, nan a faya, Dios a lanta un muhé, el a instruí un muhé, kual ta iglesia nos a bisa, i el a buta di dos hòmber, kual ta Hesus. I bo ta misi Jehová den Promé Korintionan 15, versíkulo 45, e ta bisa bo, E promé hende, Adam, a bira un alma bibu. E último Adam a bira un spiritu ku ta duna bida. Kemey ke nan ta refiriendo na Dios, na Hesus, kaminda e bisa e promé hende, kual ta Adam, ku a wòrdu kreá, a bira un alma bibu, e último Adam a bira un spiritu ku a duna bida. Pasobra ora Adam a a a kai den piká, akinan Hesus mester a bin komo di dos rempla e remplaso pa Adam i pa duna nos bida atrobe. So ora piká a wòrdu a wòrdu introdusí, e e pago di piká ta morto. Kibè nos mester mester tabata morto eterno. Pero Hesus, kual a bin pa remplasá Adam, a duna nos e outoridat pa via di dje nos por eksperensiá e salbashon bèk atrobe. I ta p'esei Hesus a bin komo remplas, remplas, remplaso pa e promé Adam. I e muhé, si bo wak dos, dos Korintionan 11, versíkulo 2 i 3, ta bisa bo, Pasobra mi ta yalurs pa boso ku un yalursheid di Dios, pasobra mi a komprometé boso ku un esposo pa mi por presentá boso na Kristu komo un bírgen puru. Ma mi tin miedu ku meskos ku e kolebra a gaña Eva ku su astusia, boso mentenan lo wòrdu desviá for di e deboshon simpel i puru na Kristu. Ken ku bo ta mira kinan? Ke ta bisa, Ma mi tin miedu ku meskos ku e kolebra a gaña Eva ku su astusia, boso mentenan lo wòrdu desviá for di e deboshon simpel i puru na Kristu. Ken bo ta mira awor? Hesus a bin remplasá e promé Adam i e iglesia a bin pa representá, remplasá Eva. Ken p'esei bo ta mira kinan? E Revelashon 12 ku papiando di dje awor ei, ta p'esei ta klòp presisamente ku e muhé haña un yu hòmber kual ta Hesus ku lo tin goberná tur nashon ku un bara di heru. Ken pa bo mira kon fe den Génesis bo ta mira kon e kosnan ta kana bin, pues e profesianan ta kana un un ta kana drenta den otro, ma den un liña kòrá. Pa bo mira ku e Beibel no ta un buki skibí zomaar, pero e ta un un buki inspirá dor Spiritu Santu. P'esei kada outor ku a skibi a papia guiá dor Spiritu Santu. Ken pa bo mira ku fe den Génesis te den Revelashon ta un liña e ta papia, ku awe nos yega den Revelashon 12 ku 17, papiando e iglesia di Dios i e iglesia di Satanas, ke nos a mira e dos gruponan separá for di otro. Juist. Ah, ok, mi kere, mi ta bay cu un pida man. Sí, no, ta bay. Na mi cu e pida aki pa nos mustra televidente. No mira e cambio aki nan ahora, ay wak un rato. La televidente, ya, ok. Pues aki nan nos ta mira Revelacion 12, ay wak, pa bole cambio aki. Un tiki pa fehelu i ta hasi ok. Nos a mira kinan di bisa awo ku e Revelashon 12 ta presentá un solo iglesia. Nos a mira un Señor, un fe, un boutismo. Dus un solo iglesia, un solo siñansa. Pero e Revelashon 17 ta un iglesia mama, mama di muhernan, e tin e tin otro iglesianan bou di su dominio tambe. Ta nifiká ku tin hopi evangelionan ku ta wòrdu prediká bou di e muher aki. Dus es mas, e tin un kopa den su man yen di abominashon. Bèrdat? E tin, e tin, e tin biña den dje. E ta bisa e ta burachi di e, e, e biña di su fornikashon. Dus akinan bo mira ku tin hopi siñansanan bou di e muher. P'esei e ta bisa Babilonia, un misterio. Babilonia ta nifiká konfushon. Dus den ingles di Revelashon 12 aki tin un konfushon dikon. Pasobra bo no sa kiko bo kere. Esaki ta bisa kiko, esei ta bisa esaya, i hopi kosnan ku no ta di akuerdo Skritura. Dus awe ora bo wak siñansanan e no ta parese mes den Beibel òf tin di nan ta di twis. Dus einan bo ta mira ku Dios tin un kaminda si pa hende por salba. I bo sa ke ta e kos fásil, hopi hende bisa bo, pero kon mi ta siña sa bo kua ta iglesia di Dios? Den tur e bochincha, den tur e bomboshi aki di, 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 vamos a bisa cu e confusion, con mi ta haci sa cua ta iglesia di Dios? Semper mi ta gusta um, Juan 16, e texto di 16, caminda ta papia di e obra di e Spiritu Santo. Por ejemplo, e den, e ta mustra bo na versículo 12, 16, 12, ta bisa, Ainda mi tin hopi kos mas di bisa boso, ma boso no por soportá na bo. Ma ora ku es, ora ku E, e Spiritu di bèrdat, bin, E lo guia boso den tur bèrdat, pasobra E lo no papia di Su mes, ma tur loke E tende lo E papia, i loke tin di bin El a E lo revelá na boso. Ta nifiká ku e Spiritu Santu ta esun ku su trabou ta pa guia nos den tur e bèrdat. Te men den tur e konfushon ku tin del vidente, den tur e kosnan ku bo ta haña bo na un punto ta puntra bo mes, Bon, Ora bo mira kinan riba screen bo ta puntra bon kua iglesia lo mi drenta? Metodista, Pentecostal, Testigo di Jehova, Adventista, kua mas tin fal? Ah, bo ta hopi. Católico. Ta masha hopi mi tin. Kua di nan mi ta drenta bo? Juist. Pero bo sa Steven, Dios semper duna nos un base Correcto. pa nos por wak i analisá den tur e konfushon aki. I e base ei nos ta den Revelashon 12 mes ku nos ta studiando. Si bo wak versíkulo 17, einan Dios ta establesé e base ku nos tin ku analisá via di dje. E ta bisa lokinan den Revelashon 12, versíkulo 17. I e dragon tabata furioso riba e muhé i a bai basi guera ku e resto di su desendientenan kende ta warda e mandamentu di Dios i tin e testimonio di Jesucristo. Juist. Ken bo ta mira kinan? Dios, Dios ta menshoná dos punto klave ku ta sumamente importante ora bo ta buska den tur e konfushon pa bo paña gara n'e base aki. Ke men tin dos kos ku e iglesia di Dios aki mester tin, e mester tin e mandamentunan di Dios i e mester tin e testimonio di Jesucristo. Ke men, si mi ta den un grupo, si mi no ta menshoná niun nòmber, pero si awe e grupo ku mi ta bisa mi, No, e mandamentu aki no ta no ta eksistí mas, no, e mandamentu awor a klabá na krus, no, esaki nos tin ku ward'é mas, no, esaki, e sabat si no, e otronan so. Ya bo sa kaba ku tin algu ku bo tin ku wak analisá pa bo mes personalmente. Pasobra ta bisa bo kinan, el a bes di guera kontra di e residentenan ku ta wardando e mandamentunan di Dios i e testimonio di Jesucristo. Pa ora Beibel bisa algu, no ta djis pa bisa. Akinan Dios a stablesé un punto di salida. Ke men loke ta bisa kinan, Diablo a bai ataká e desendientenan. Kende, dikon el a ataká nan? Pasobra nan ta nan ta wòrdu distinguí for di dje, dor ku nan ta warda e mandamentunan di Dios i nan tin e testimonio di Hesus. Ke men esei ta e señal ku nos ta nos por distinguí for di tur e konfushon e e iglesia di Dios, kual ta esnan ku ta prediká e Dies Mandamentu no pa un medio di salbashon, pero komo un standarte di guia pa hiba nos na Hesus. Ken p'esei e iglesia di Dios nunka no por papia kontra di e mandamentu di Dios, pasobra ta bisa bo ku esaki ta un señal di e iglesia di Dios. Ke men e mester por splika i papia e mandamentu aki i tur dies. No sa kon afó. Ke manera Dios den Éxodo 20, asina e mandamentu ki mester wòrdu prediká i papiá den iglesia aki, i huntu ku e mandamentu aki nan mester tin e testimonio di Hesus. Nos ta papia di dje kaba e testimonio di Hesus ta e spiritu di profesia. Ke men ke si ta enserá ku den e iglesia aki ta tin e espiritu, e abilidat di por splika profesianan. Den e konteksto bíbliko, no kos saká for di propio interpretashon, pero usando e Beibel, nan ta splika loke ta pará skibí, manera nos ta hasiendo awor aki, ke men usando e Beibel mes pa por splika su mes. Ke men, den e organisashon ku bo ta, bo tin ku bai analisá, nan tin e dos puntonan aki, e Dies Mandamentu, kon e ta, kon e ta wòrdu papiá den nos grupo, grupering. Nan ta bisa, no, esaki no ta eksistí. No a saka ora ta ban na krus, no e sabat si nos no ta warda, no e sa e fe nan bo tin kuminsá bo al bo antena nan tin ku sali sali ariba pa bo por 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 wak pasobra esaki ta e dos puntonan ku Dios a buta komo base. E mester ta e mandamentunan di Dios kual ta Éxodo 20 kompletu sin kita niun afó i e testimonio di Hesus kual nos a siba papia dje kaba kual ta e spiritu di profesia ku ta enserá ku den e gru iglesia aki tin e abilidat i e don eigenlijk e ta e don di splika profesianan esei tin den e iglesia aki Steven. Ya, nos bai den Proverbio 29 versikulo 18. Ta bisa segun bo ta presenta e parti fali hopi hopi kos a bin den mi mente. Hopi kos a bin den mi mente. Anto ta bisa den Proverbionan 29 Sí, 29, 18, e ta bisa kaminda no tin vishon, e pueblo ta laga tur frena bai, ma felis ta esun ku ta warda lei. Pues aki nan ta bisa kaminda no tin vishon, ke e pueblo ta hasi? Laga tur frena bai. Ke men di, di otro palabra fali e pueblo di Dios, e iglesia di Dios, mester tin e spiritu di profesia. Pasobra aki nan na Proverbio 29. E ta bisa na versíkulo 18, si e pueblo no tin spiritu di profesia, e ta laga tur frena bai. Asina mes. Ah, mire, awor papiando awor, ora bo ta usa e palabra spiritu di profesia, wak spiritu, no ta e ku nos ta mira den pelíkula e ta papiando ku nan, un ko ta sali bola, òf un hende muri bo ta mira un ko doorzichtig ta sali bai, no ta e koi. E spiritu ta e pensamentu. Esensia. Sí, e pensamentu. Nos ta kòrda papiando awor, wak, vários, si nos kuefe den Génesis 35, 3, 15, bi ariba nos ta mira tur e desendensia di Dios tabatin e spiritu di profesia. Nos ta kue José, Joseph. Joseph tin e spiritu di profesia. Nos ta kòrda ora ku el a bisa el a soña, el a el a e tabata mira kon nan ta buig den e vishon ku tur eseinan, pero bo ta mira kon enemigu a trata di mata Joseph ora ku Joseph ta tin e don di profesia. E ta kere a kaba ku Joseph. Nos a kòrda Daniel tambe ta tin e spiritu di profesia. Jeremias tambe ta tin e. Ezekiel tambe ta tin e. Nos a mira ku e hopi di nan ta tin e spiritu di profesia. Dus wak aki nan na Daniel kapítulo unu, versíkulo 17, nos ta mira kon ora ku Daniel tabata den obedensia di Dios atrobe, e tabata den obedensia di e mandamentunan di Dios. Wak versíkulo 17 ta bisa, I na e kuater hóbennan aki Dios a duna konosementu, inteligensia den tur ramo di literatura i sabiduria, i Daniel tabata kiko? Komprendé tur sorto di vishon i soño. Atrobe, spiritu di profesia. Dus Daniel ta tin e spiritu di profesia, dus den e liñahe, den e simia di e muhé, e iglesia di Dios ta esun ku tin e spiritu di profesia. Dikon? Sino, segun e Proverbio 29, 18, e pueblo ta laga tur frena bai. Ke men di, bo, bo no sa kon bo kana, bo no tin lus, bo ta den skuridat. E profesianan ta lusa den un lugá skur i e ta laga e klaridat sali den bo kurason. Ki ta kurason? Mente. Dus pa nos tin e mente kla, pa nos por komprondé e kaminda di Dios, pa nos por sa kua ta e kaminda rekto, nos mester tin un di e karakterístikanan kual ta e spiritu di profesia, e mente ku ta komprondé profesia. Ban kuminá Daniel 12, versíkulo 4. Anto wak e ta bisa kinan na Daniel 12, 4. Ma pa loke ta abo, Daniel, tene e palabranan aki skondí i seya e buki te na e tempu di fin, i hopi hende lo kore pariba pabou i konosementu lo oumentá. Anto versíkulo 10 ta bisa, Hopi lo wòrdu limpiá, purfiká i refiná, ma e malbadonan lo hasi maldat i ningun di e malbadonan lo komprondé. Ma esnan ku tin disernimentu lo komprondé kiko? E profesianan di Daniel. Dikon? Pasobra versíkulo 4 mes ta bisa, Ma loke ta abo, Daniel, tene e palabranan aki skondí, seya e buki te na e tempu di fin, i hopi hende lo kore pariba abou i konosementu lo oumentá. Ke men Daniel mester a seya e buki profétiko aki, pasobra e ta bisa na fin di e tempu, kaminda ta duna na versíkulo 12 ku 13, tambe na fin dje temporada ei konosementu lo bin oumentá bèk den e Palabra di Dios. E profesianan lo wòrdu komprendé. Dikon? Pasobra lo bin den e mesun liñahe ki atrobe esnan ku tin e mente ku ta komprendé profesia. Otro palabra, disernimentu. Dus, e parti ku bo bisa hoy Fali ta hopi importante, ku e iglesia di Dios mester tin e spiritu di profesia i e mester ta un iglesia ku ta warda e mandamentunan di Dios. Esei ta dos kali, ku bisa? Punto klave. Dos puntonan òf karakterístikanan ku e iglesia mester tin. Si bo iglesia no tin esaki, sorry pero bo ta den Revelashon 17. No tin neutral si, no No tin, no. No so papia otro. No tin neutral. Karné òf kabritu, Kain òf Abel, trigu òf sisaña, Revelashon 12 òf Revelashon 17. No tin meimei. No tin meimei. Ke p'esei ta sumamente importante pa bo analisá esaki personalmente pa bo mes. No laga niun hende bai bai purba pa pa praat bo goed, manera ta bisa, pero komo wak e manera Dios ta bisa. Dios ta klout en clear. E mandamentunan i testimonio. Si no no tin nan, niun di nan dos, òf si falta un, ayo, e ta kai den Revelashon diesshete. Vale, Awor, promé ku bo aha, sigui, si. sa ki so mi kier a bisa bo ku nos tin ku bai klousura. Así no? Si. Awel bon, Duan yo a bisa mi si so mi ta abri for aki. No, mi mi ta mi ta abri kort. Pasobra nos a menshoná e dos puntonan klave ei ku nos mester tene kuenta kuné, pero e e iglesia aki tambe tin tres mensahenan klave ku nan tin ku prediká. Pasobra dikon? E iglesianan aki, e iglesia di Dios tin un mensahe spesial pa e tempu di fin. Mesun kos, por ehèmpel, ora bo wak Juan Bautista tabata un mensahe spesial den e tempu ei, Repentí i boutisá. Ke men, e iglesia di Dios semper tin ta tin un mensahe den e tempu ei. I awor ke nos sa kon si ban den e tempu final, i awor aki tambe e pueblo di Dios tin un mensahe spesial pa e tempu aki. I ta p'esei e un di e señalnan ta, a banda di e dos base ku nos a bisa, e mandamentu i e testimonio, e mester ta prediká e mensahe ku e tres puntonan di Hesus aki. Asina ke maña e ta un mensahe di tres punto di Hesus. Pasobra no e mensahe di mi, di Steven, pero ta un mensahe di Hesus esaki ta. Pasobra oke ta bisa akinan? Revelashon dieskuater, versíkulo seis i shete. E ta bisa, I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, ku mi a mensahero, mi bisa angel ta mensahero. E ta bisa, kende tabatin un evangelio eterno pa prediká na esun ku ta biba riba tera. Wak, un evangelio eterno ta un evangelio inkambiabel, niun e no por kambi'é. Ta un evangelio ku tabata ku t'ei i lo keda per pa semper. I ke ta bisa anto pa anunsiá riba pa esnan ku ta biba riba tera? Nos ta biba riba tera, nos ta biba? Ke ta konta pa nos tambe. E ta bisa, i na tur nashon, e ta spesifiká. El a bisa kaba riba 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 tera, pero e ta bolbe bai mas spesífiko. Mihor Dios bai spesífiko pasobra mi ke bisa abo algu personalmente. E ta bisa. I na tur nashon i tribu i lenga i pueblo. Wak kon spesífiko Dios ta, I na tur nashon i na tribu i lenga i pueblo. Ke ta bisa? El a bisa na un bos haltu, tende mensahe dja, el ta bisa, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá Esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Wak e mensahe ku e promé angel bisa aki. E mensahe mester bai na na tur pueblo, nashon, na tribu. Anto tene ke mensahe ta bisa, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, adorá esun. Wak for a bisa bo, adorá esun, esei ke men ku tin un otro adorashon ku no ta esun. Korekto. Ta ta bisa bo, adorá esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa, pasobra tin un otro adorashon ku kisas no no konsientemente bo ta hasiendo, pero ku no ta na esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Ke men pa bo mira kinan, teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Ke men di e e iglesia di Dios mester tin e karakterístika dje mensahe akí den su predikashinan. Ke men, e mester prediká teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Ke men, nos ta yegando na e rekta final, e kulminashon di e mundu akí. Manera nos a bisa den, nos a mira den Génesis kapítulo tres, kaminda nos a mira ku e simia lo heri machiká kabes di e kolebra, esaki awor nos a yega e huisio. Awor nos ta yegando e kulminashon, yegando e finalisashon di e profesia ku a wòrdu butá fe den Génesis ora e piká wòrdu introdusí pa promé bia. Kemey kinan ta bisa nos pasobra e ora di su huisio a yega, kemey tin un mensahe di atvertensia. Kemey nos tin ku nos tin ku pone atenshon, nos tin ku kuminsá hasi un un reahuste kompleto pasobra tin un huisio ta tuma lugá. Kemey e e iglesia di Dios Mester ta predicando e mensahe di huicio aki como advertencia, como un alerta cu hepa, algo ta bay tuma luga, hepa, nos ta yegando na e tempo di fin cu nos tin cu paga tino y cuminsa adora esun cu a traha cielo y tera, laman y fuentenan di awa, dor di mustrando cu tin otro un adoracion, tin otro un grupo, tin otro denominacion cu ta alando e adoracion di Dios, cual cu hopi ta bay su tras, y ta p'esey Iglesia di Dios nos tin cu predique, pasobra esaki ta e mensahe di un di e puntonan cu a bisa di Jesus. Amen. I tin, sun finalisá Steven, tin un mens e di dos mensahe ta ta bisando Revelashon dieskuater ocho, i un otro angel, un di dos a sigui bisando, El a kai, ata e gran Babilonia a kai, esun ku a hasi tur e nashonnan bebe di e biña di e pashon di su inmoralidat. Nos a mira awor Revelashon diesshete tòg? E muhé, kisas no ku e tèst ei, e ta burachi di e santunan di Hesus. Ke men ke pasa? E, bo ta bisa ke a ta bisa, El a kai, el a kai, e Babilonia a kai. Babilonia ta para pa konfushon. Nos ta kòrda e Toren di Babel, ke men Dios a konfundí e lenga di e pueblo ku tabata traha na e Toren di Babel. Ke men e konfushon a kai, e bèrdat awor ta stablesé. Ke men e ta bisa bo kinan, Pasobra esun ku hasi tur e nashonnan bebe di e biña di e pashon di su inmoralidat, kual ta Revelashon diesshete. Otro siman nos ta bai mas mas dip den dje, Steven. Awor ke mi dis recap, dis pa nos mira e tres punto klavenan aki ku e iglesia di Dios mester prediká. E ultimo angel ta bisa, i un otro angel, un di tres, ku ora bo ta tres angelnan ta, un di e tres a bisa, bisando na bos altu, Si un hende adorá e bestia i su imágen i risibí un marka na su frenta òf na su man, e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia, e lo wòrdu tormentá ku kandela i suafel den presensia di e angelnan santu i e Lamchi i den presensia di e Lamchi. I huma di nan tormenta lo subi bai ariba pa semper i semper, i nan no tin sosiegu di dia ni anochi, esnan ku ta adorá e bestia i su imágen, i tur ku ta risibí e marka di su nòmber. Ke men, ku otro palabra, e iglesia di Dios mester ta prediká e mensahe di e tres puntonan aki di Hesus. E ta bisa, e promé ta, teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, adorá esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. E di dos ta bisa, El a kai, ata e gran Babilonia a kai, e e konfushon, esun ku ta hasi tur nashon bebe di e biña di e pashon di su inmoralidat. E ta e ta e ta iyektá e mundu kompleto di un mentira. E di tres mensahe ta bisa, Si un hende adorá e bestia, so a Dios ta bisa bo e konsekuensia. No ta laga bo sin sa kiko ta e konsekuensia. Si esun ku adorá e bestia aki lo be haña un konsekuensia final kual ta bisando bo den e di último angel aki. Ke men Dios ta un Dios di klaridat. Ke men Dios no ta Dios ku ta skonde kos laga ora e ora yega pa bo ya bo dal bo kurpa den dje, pero ta atvertí bo. E ta bisa, el a atvertí nos, e promé angel ta bisa bo, adorá esun. E di dos, e ta bisa bo hende ki wak pa bo no haña e marka ei, e konfushon el a kai, el a kai. Pero si akaso bo bo asept'é tòg, tin un konsekuensia mara mará na dje. Ke men ta keda nos man. Unda nos ke ta awe? Revelashon diesshete, kual ta e iglesia puru, kual ta e evangelio eterno, sorry, Revelashon diesdos, gran eror mi hasi, Revelashon diesdos, kual tin e evangelio eterno, òf Revelashon diesshete, kual ta e konfushon, kual ta esun ku ta inyektá ke mentira, kual ta Babilonia. Amen. Dus, dus, televidente, mi mira fale, e kere sigui bai mas leu, pero nos ta mira ku nos tin klousura. Fale danki, e tema ta tremendo, pasobra nos ta mira ku en bèrdat ta dos kaminda tin. Korekto. Dos iglesia. Korekto. Anto nos ta mira ku bo a menshoná algu hopi importante, ku Ta e pueblo di Dios mester tin, e iglesia di Dios mester tin un mensahe ta prediká. Si bo wak bon, Noe ta tin un mensahe den su tempu, nos mira Jeremias ta tin den su tempu, Daniel tin su tempu, Juan tin su tempu. Dus tur den nan tempu Dios a usa un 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 hende òf el a lanta un hende, nos a kòrda Jeremias, e di fe den barika di bo mama mi a skohe bo. Pasobra pa abo bira un bosero, pa abo bira un profeta. Jeremias mes. A skohe su mes. Awe bo ta hende ta lanta bisa, No, mi ta ungí, mi ta kiko, mi tin unsion, mi ta profeta, mi ta kiko. Men hende mes ta nombra su mes profeta, pero nos ta mira ku Jeremias mes no a nombra su mes profeta, ni e hasi su mes profeta, sino Dios a bis'é, Ta bo. I ora Dios a bis'é mes, e di, Pero mi ta un mucha. Men, mi no ta kla pa bira profeta. Dios di, No, ta bo. Fe den barika di bo mama, bo a ta mi mea forma bo, ta mi a skohe bo pa ta profeta, dus loke ami bisa bo papia si di aki, no ta abo, sino Dios ta esun ku ta hasi bo papia loke e e revelashon di Hesu-Kristu ke ta komuniké na su sirbidónan e kosnan ku mester sosodé pronto. Dus mi ta terminá, televidente, Mateo, pasobra Fale menshoná algu awor, anto mi tin ku bai na dje pa nos por klousura. Mateo tres dos, ta bisa, Juan a prediká den desierto, bisando, Repentí, pasobra e reino di shelu ta serka. Kiko Juan a prediká den desierto? Repentí, pasobra e reino di shelu ta serka. Awor, ora ku Hesus a lanta, kuminsá prediká. Hesus a prediká algu otro? No. Nos ta mira den Mateo kuater, versíkulo diesshete, ta bisa, Pasobra for di e tempu ei Hesus a kuminsá prediká i a bisa, Repentí, pasobra e Reino di shelu ta serka. Ke men, e mesun mensahe di Juan, Hesus tambe a prediká. I es mas, e mensahe di Juan no ta niun hende a siñ'é, sino ta e angelnan tabata kuida pa Juan den desierto, pasobra unda den desierto ta den skol. No ta tin skol, no ta tin internet, no ta tin Beibel. Den desierto e spiritu di Dios a baha riba Juan i guia Juan den loke ta tin un prediká. Dus no ta su mensahe, sino e mensahe di Dios. I Hesus, den mesun liñahe atrobe fali, e mesun simia, e mesun iglesia, e mesun kaminda, na na Mateo kuater dieshete a prediká e mesun evangelio ku Juan a prediká. For di tempu Hesus a kuminsá prediká bisando, Repentí, pasobra e Reino di shelu ta serka. Galationan unu seis ta bisa bo, No tin otro evangelio, si un angel mes baha for di shelu prediká un otro evangelio, ku e sea maldishoná. P'esei awe televidente, nos por kohe hopi versíkulonan pa mustra bo ku ta un evangelio tin, e pueblo di Dios ta un kola ke ta prediká. Un kos sí, den e pueblo di Dios hende mester a skohe pa keda fiel òf bira infiel. Ta e tabata e skoho, pero sí Dios a sòru pa perseverá su bèrdat fe den komienso te na final. Dios tin un bèrdat pa salba, un bèrdat, un fe, un fe, un boutismo, un Señor. Òf e ta kuminsá promé, un Señor, un fe, un boutismo, un evangelio, Pablo a bisa tin, Hesus tambe a prediká un evangelio i ta un kaminda tin, pues Hesus ta e kaminda, e bèrdat i e bida i nos no por yega serka e Tata si no ta pa medio di dje. Tambe mi tin otro kanenan, Juan dies ta bisa, no ta di e kura aki, pero mi mester trese nan. E lo bira un trupa, esta su iglesia, i un wardadó, kual ta Kristu Hesus, ku ta kabes di su iglesia. Efesionan sinku ku nos a lesa. Dus nos ta dal un sírkulo kompletu, bin para bèk na Juan dies manera nos a kuminsá, ku Dios tin un tou, òf un trupa, i un wardadó kual ta e mes. Dus televidente, falta na kandela otro siman. Lo e presentá. La mi sera mi Bijbel si nos no ta stop. Di berdad? Evidente Dios benshoná bo. Mi ta spera ku bo ta share e video aki ku tur bo konosínan. I e ta un tema sumamente importante, pasobra manera ta bisa den Proverbio 28, 18, Un pueblo sin profeta ta laga tur frena bai. I awe, bo iglesia, punto numero un, e mester tin e spiritu di profesia, punto numero dos, E mester ta prediká i ta papia tokante di warda e mandamentunan. Manera Fala bisa, no pa salbashon, sino komo e forma, e kaminda ku ta hiba serka e Tata. Den desobedensia nos no por yega, solamente den obedensia. Laga nos hasi un palabra di orashon pa nos no tene televidentenan hopi largu mas, asina nan por wak e video te final. Nos baha nos kabes, Tata di amor. Nos a gradisí Bo, Tata Santu, pa e tema djaki, Señor. Nos por a presentá e dos iglesianan, e simia di e muhé i e simia dje enemigu. Tata Santu, yuda kada un di nos pa por ta den e kaminda rekto, i no simplemente esei, pero nos por obedesé Bo, mesun kos ku Abel tambe a hasi, i su sakrifisio a wòrdu aprobá den Bo bista. P'esei awe, Tata Santu, nos ke ta e Abelnan moderno, ku ta hasi eksaktamente lokual abo bisa i no lokual nos ke. P'esei awe nos sa ku tin un Señor, un fe i un boutismo. Yuda nos ta i sirbi e solo Señor, e solo Dios di shelu, abo so Tata, i yuda nos tin e solo fe i yuda nos tin òf partisipá den e un solo boutismo. Danki Tata, benshoná Fali i televidentenan. Tambe, Señor, ku tur ku ta skucha, pa asina nan por Wòrdu enrikesé ku bo palabra i e profesianan aki por lusa den nan kurason. Ta nos orashon, Tata, den nòmber di Hesus. Amèn. Televidentenan, ku Dios bendishoná bo i nos tin.